Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith Dorlas y Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Ta presenta entrevista di dia pa awe. Awe nos ta conversando cu Minister di Finanzas y Economia, señor Geoffrey Wever. Minister Wever, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, bon dia na tur bo radio oyente. Danki pa e invitacion. Ja. Laga nos cuminsa. Nos ta contento cu bo por ta cu nos y honra nos cu bo bishita pa awe papia ariba e asuntonan, aspectonan di e ley di Hoffa. Pero prome cu esey, mi kier haci algun pregunta economico ariba, entre otro, m'a mira cu e gruponan di agricultura a reuni cu bo persona y algun di nan y por a scucha algun di nan of un di nan tabata cuestiona y ta bisa ya mester drecha e relacion cu Santa Rosa y tin algun frustracion cu Hulandesnan ta inverti Aruba ta haya oportunidad y mester mehora pa nan haya coriente, awa. Con ta bay cu e gruponan di agricultura y e reunionnan cu a tuma lugar? Ah no, e reunionnan a bay hopi bon. Mi a reuni cu cu e comision di pro cunukeronan, dus esunnan mas tradicional. A reuni tambe cu United Farmers Aruba, cu ta esunnan bo pone cu ta un tiki mas comercial. Y e reunionnan ambos a bay den hopi bon ambiente. Y ya, pa cuminsa nan a comparti cu mi, ban pone un shortlist di di prioridadnan cu nan ta wak cu mester worde resolvi y ta cuadra tambe cu e prioridadnan cu nos tambe tin pa e sector. Dus mi a conveni cu nan cu nos ta bay traha den e ya e luna nos dilanti pa resolve e puntonan aki un pa un, pa asina nan concernsnan, locual cu ta stroba nan diariamente, worde resolvi. Y nan ta cosnan relativamente simpel ku ku simplemente no tabata tin pa por no a wòrdu resolví den pasado i mi ta kere ku nos por definitivamente resolvé nan. Por ehèmpel e kriadónan di bestia bisa mi nan nan tin un nesesidat grandi pa haña karni fresko, dus nobo, dus por ehèmpel baka, kabrito, karné di di rasa puro pasobra hopi di esunnan lokal ta tòg tur na final di dia tabata famia di otro i esei no ta bon pa e kalidat. P'esei ta algu hopi simpel ku nos por hasi. Meskos ku por ehèmpel e e e frekuensia ku ta duna nan awa di Santa Rosa, pero ya e trùknan ta dañá, so nan oke nos ta perkurá pa tin dos trùk nobo pa esei pa tin un frekuensia di esei. Asina tin diferente kosnan hopi práktiko. Ku eigenlijk ku poko fondo bo por resolve kaba i Tin ku ke usa energia solar pero no por hasi esaki na nan na nan hòfinan na nan na nan plantashonnan. Korekto, nos ta nos por ehèmpel nos ta den diálogo kaba ku ku Elmar, Konseho di Minister a duna mi un mandato kaba pa negoshá ku Elmar pa nos yega na tarifanan favorabel tambe pa e agrikultornan. E e gastunan di aansluiting tambe ta un issue. Dus Mi ta kere awor nos tin tur e puntonan aki i nos ta trahando riba diferente kabo. I en bèrdat tawata tin un concern over di e Agri Innovation Park i algun persona ku a vosiferá ku hulandesnan a haya i lo haya e proyekto aki, i lokual absolutamente no ta bèrdat. E proyekto aki ta bai wòrdu konstruí riba tereno di Santa Rosa, banda di Santa Rosa. E e E fondonan ta bin parcialmente di gobierno, parcialmente di di gobierno hulandes, pero e ta un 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 structura di Aruba, di pais Aruba y e e personanan of e grupo cu a gana e destaho pa pa duna e e traha e diseño tecnico y e e feasibility study, e estudio di mercado y si ay ta otro gruponan hulandes. Despues di a hasi un destaho internashonal, kaminda ku nos a skohe e mihó partido ku tin mas eksperensia den konstrukshon di e tipo di parkenan inovativo rònt di mundu. Basá riba ekspertisio. Riba ekspertisio. Ta un kompania ku ta hasi e tipo di konstrukshonnan aki tur rònt di mundu. Nan ta wòrdu buská na Singapore, na Hong Kong, na pais, na Israel pa traha e tipo di strukturanan aki. Kiko ta bin? Ablief? Kiko ta bini? Dus e idea ta ku ta bin dus un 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 parke, nos ta yama un agri innovation park, dus un un kas grandi kaminda ku bo ta por haya tur sorto di teknologia, ondersteuning, kaminda ku e ta manera ta bisa e ta plug and play. Bo ta bin bo ta haya tur kos kla kaba i i tambe ku e formula kon bo tin ku usa e teknologia. Dus por ehèmpel si e awa mester di tal temperatura, si ban pone si e e humidity mester di tal forma, Si tantu fertilizers bo tin ku pone, ki tipo di simia bo ta usa, ki tempu bo ta sembra, etcetera. Dus ful un handboek kon bo ta bai operá un un ban pone un ya un negoshi di agrikultura moderno. I e idea ta ku e ta no e idea ta no e ta abrí pa tur hende. Esei mi a splika nan tambe wak si nos ta bai haya diesinku òf binti plots ku tur ku hende por haya e ora. E ta bai ta habrí pa tur hende. E ta e ta un oportunidat pa un agrikultor tradishonal kaba, e por ta pa un un hóben ku kaba por ehèmpel EPB òf EPI ku ta bisa mi tin gana di bai den agrikultura, e por bini nos ta duna e edukashon lag'é haya su negoshi den agrikultura moderno. Duna un fair chance pa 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 hóbennan drenta den e Korekto. mundo aki di agrikultura. Korekto. No ku un grupo tin tur e kasnan. No, no, absolutamente ku no. Of un Absolut- hende tin kuatro eh, konan asina. No, no, no. Wak, mi a bisa un ku tin Of e hulandesnan tin tantu. No, pa kuminsá e ta e ta pa lokal. E e idea ta ku e ta pa lokal, esei ta promé. I tur hende den e mundu ku ta interesá den agrikultura ta bai un oportunidat. Naturalmente no ta bai tin sufisiente pa tur hende, pero pasei bo tin ku skohe basá riba un kriteria ku bo ta bisa bo mester tin si e drive, bo mester por demostrá ku bo por i ku bo ta bai deliver na final di dia. Pa nos kis si e mihónan, pero e idea sigur ta tambe pa nos tin hóbennan ku nos por trese den e programa aki i siña nan kon pa bira agrikultor ku ku teknologia. Anto hopefully nan por hasi uno, despues nan por expande y asina nos ta lanta un sector di agricultura innovativo. Na Colombia m'a topa algun hoben, mi tabata e nan pa trabou, anto m'a topa cu algun hoben cu a studia, nan ta haya beca pa studia agricultura den Universidad di Agricultura na Colombia. Well, ta E algo, por combina, ta algo, combinero. ta algo cu nos tambe tin den, den, Ingeniero den, den den preparacion. I tambe ku e Agri Innovation Park ta bin ku loke nan ta yama un Center of Excellence. Dus ful e e sentro ku ta siña i duna edukashon i kompartí e knowledge. Anto unda Hulanda ta bin aden pasobra maya dus e kritika ku Hulanda etcetera. Pero esaki ta un proyekto ku nos a hinka den landspakket. Nos a e ta un proyekto ku nos a traha, nan pone lokal ku nos ekspertonan lokal. I mi a present'é na Hulanda i nan a bisa nan ta hañ'é un idea hopi interesante. I úniko ku nan a bisa ta, abo ta disidí e direkshon, anos ta finansiá. I awor ki nan a finansiá tur e researchnan kaba, awor ki e sta e e Ban traha. e diseño tékniko ku ta wòrdu traha awor, e e feasibility study, tur ta wòrdu pagá dor di Hulanda. I ora ku nos tin tur e e dokumentonan aki, nos ta disidí e ora si nos ta bai konstruí e parke aki bou di ki kondishon. Oké, wèl. Hopi bon. Danki. Pabien ku e trabounan ta bai den e direkshon ei. Spre, mi ta spera pronto nos por tin algun hóben di Nort, San Nicolas, Paradera disidí di bo sa i otro barionan. Sigur, sigur. Hóbennan bou 30 aña, 25, 26 ku ta drenta e proseso. Pues al, Ta bon pa nan drenta yong, pasobra nan tin mas aña. Korekto, korekto. I nan tin e drive. Mi ta bisa, mi ta ègt konvensí ku agrikultura tin hopi potensial na Aruba. Siman pasá mi a bai bishitá algun persona ku a haya préstamo di e Agrifund ku nos a traha di tres mion florin huntu ku Credits. I bo ta wak ku e tipo di trabou, invershonnan aki tin resultado direkto. Nos a bai bishitá un mucha hòmber na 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 Savaneta, un mucha hòmber van der Linden, ku e préstamo di Credits, ku ta un préstamo ku ku gobièrnu di Aruba a hasi huntu ku Credits, el a kumpra su poyitonan, el a kumpra su container di kuminda, el a kumpra tur su material pa e por konstruí su chicken farm, pa e por bai produsí 5000 webo. Anto mi ta bisa, bo ta wak ku e e e e potensial ta ei, nos tin hende ku por hasi el, pero nan mester un push. Si no ta outa pa e Agrifund, E persona aki no por a kisas hacié di e forma aki. Pero y asina tin diferente ehempel di hendenan cu a wordo yuda door di e Agrifund. Dus tin e e tin e tin un potencial y si gobierno aloca esey ta un necesidad si gobierno mester aloca fondo. Hopi aña ti kere mi no sa si ever gobiernonan di Aruba yigi pone fondonan serio pa agricultura. Pero Kabinet Avp Futuro ta komprometí ku nos ta bai sigui aloká fondonan pa por empuhá e sektor. I bo tin ku invertí. Gobièrnu mester invertí pa aki dies aña nos por bisa awor nos tin un un sektor di agrikultura ku ta produsí pa nos lokalnan. Wèl, papiando di agrikultura, ban papia di batata kayente. I esei ta hòf, un tiki leu for di agrikultura, pero e ta un batata kayente si. Nos a kombersá ku diferente lidernan di frakshon kaba ariba e tema di e lei. Resientemente nos tabata tin Premier Eman, e promé pregunta tambe ku m'a hasié i mi ta puntra minister tambe, kiko ta e aspektonan ku ta pone ku Minister Geoffrey Wever ta apoyá Hoffa, e parti bon ku bo ta bisa ku bo ta apoyá Hoffa, e puntonan positivo ku bo ta apoyá e lei? Ami ta e E lei of e Rijkswet di Hoffa e mi ta kere bentaha di mas grandi ku e tin pa pais Aruba ta ku e tin un bentaha finansiero direkto. Na momento ku e e konstelashon aki drenta na vigor, dus e e regimen legal aki, tin besparingnan gigantesko di interes ku lo bai tradusí su mes den sumanan kuantioso ku por wòrdu invertí bèk den nos pais. Anto nos promé kálkulonan ta papiando di mas o ménos 560 mion florin ku por subi te ku 630, 650 mion florin. Den kuantu tempu? Den, den un periodo di por ta dies di sinku aña. Den un periodo. Anto esaki ta plaka di nos komunidat, e ta plaka di nos pagadó di belasting, e ta e loonbelasting di nos hendenan, e ta e BBO, e ta e invoerrechten, e ta e winstbelasting. E ta, manera ta bisa literalmente, e sodó di nos pueblo, nos tin ki nan riba mesa. Si nos kier dun'é bèk na komunidat, òf nos ta bisa nò, nos no ta bai den konstelashon di un rijkswet pasobra nos no ta haye importante sufisiente, esei ta nifiká ku e plaka aki ta wòrdu pagá na bankonan internashonal. Anto esei mi ta kere ta un eskohensia, un algu ku nos tin ku realisá nos mes, si nos ta deseá di koe plaka sodó di nos pueblo dun'é na man di bankonan internashonal, òf nos ta bisa nò e plaka ei ta keda kinan, e plaka ei nos ta bai usa pa mehorá poder di kompra, nos ta bai usa e plaka pa redusí belasting, nos ta bai usa e plaka ei pa invertí den infrastruktura òf den enseñansa pa nos tin un mihó pais, òf nos ta bisa nò, nos kier e nos no ta interesá den esaki i nos ta preferá pa nos paga tur luna bankonan internashonal. Kon bin asina largu nos tin ku sigui paga debe diesinku, binti aña? Pasobra e debenan ta tin tin un lange looptijd, no? Por ehèmpel e covid loan tin un looptijd di binti aña. Un luna pasá, un luna i mei pasá, nos a paga 90 mion florin riba e covid loan. Kuantu nos tin pagá kaba? Kaminda, kaminda 45 mion tabata um, debt reduction, dus aflossing, i otro mitá, ongeveer mas o menos, tabata interes. Dus 45 mion florin di interes. Anto esakinan bo por redusí nan, man pone na mitá. I um, mi ta kere ku um, e, e, e discussión ta worde hiba, ja, cada político tin su, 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 su narrativa, e tin su, su, su principionan tambe, i, i tur hende tin e derecho pa tin esei tambe, tin un estado di, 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 di derecho. Pero um, mi ta sinti ku e discussión over di e fondonan no ta worde hiba. Anto nos no ta bisando comunidad ku esei ta un bentaha directo pa nos tur, pa kada un di nos. Anto esei ta algo ku mi ta kere ta hopi importante, pasobra e ta bai touch kada un di nos, den unda ku nos ta. Si nos disidí ku ku e fondonan aki nos ta bai invertí masalmente den den enseñansa, aki diesinku aña nos ta bai tin por ta e mihó enseñansa di Karibe. Esei aki 30 aña ta bai hiba nos na tin e, bo pone, pais di mas moderno por ta di e region. Kosnan asina nos tin ku bai pensa. Ke men pa Minister Wever, finansieramente, fiskalmente, Hoffa ta bon i tin benefisio pa Aruba. Sigur, sigur. I tambe e tin tambe e posibilidat pa prestamo pa kapital. Por ehèmpel, si nos mester, nos, nos tin ku bai konstruí un prizon nobo, supongamos ku e ta kosta shen mion dòler, bo no ta haya e plaka ei fia pa ménos di 6,5% di interes. Den e konstelashon di Hoffa, bo por yega na préstamonan di mas o ménos 3,2%, dus mitá mas o ménos di e kosto ku lo kosta nos riba merkado. Anto, esakinan por ta pa hendenan ku no ta den e materia tur dia, no ta komprondé, ta djis wak komo sifra. Pero si nos gastonan di interes ta mas haltu ku nan mester ta, ménos plaka nos tin pa invertí bèk. Anto bo ta skucha tur hende, polítikonan mes ta papia di hasi algu pa poder di kompra, hasi algu pa e komunidat. Pero kinan bo tin fondonan ku gobièrnunan den futuro por keda hasi kos pa nos komunidat. Esei ta esei ta un benefisio mi ta kere direkto si no tin e e bentaha finansiero, dus e parti di interes i parti di por presta pa sierto invershonnan na na interes redusí, e ta bira ménos ménos aantrekkelijk. E ta bira ménos aantrekkelijk pa bai den den un hòf pasobra e no tin un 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 bentaha mucha tangibel. Aunke ku e manera ku Hoffa i e Landsverordening Waarborging Houdbare Overheidsfinanciën, dus e Landsverordening WHO, ku ta drenta, ku lo drenta na vigor paralel, tin algun bentaha si. Por ehèmpel, den e konstelashon nobo, awor aki bou di e LAFT. 1% di surplus, ma esei ta algu ku tambe ta ta kontinuamente ta un diskushon. Um, tin un surplus, um, 1% di surplus mester wòrdu aloká pa paga debe. Dus 1% ta mas o ménos 74, 75 mion florin. Ta nifiká ku pais ta drai hopi bon. Finansas públiko di finansas di gobièrnu ta hopi bon pasobra masha tiki pais tin un surplus di 1%. Dus nos tin atrobe, nos tin un surplus mas ku 1%, pero e 1% mester wòrdu usá pa paga debe. Dus e aña aki nos tin 74 mion minimal èkstra ku nos tin ku duna un banko pa baha e debe. Pero pueblo ta bisa nos, bo ta bisa ami ku tin surplus, ku pais ta drai bon, ekonomia ta drai bon, pero kiko ami ta sinti bèk di dje? Ki bo ta hasiendo ku e surplus? Mi bisa, no ya, e lei ta bisa mi ku mi tin ku kohe plaka ei paga un paga un banko. Mi no por kohe hink'é den poder di kompra, mi no por drecha tur e kareteranan, pasobra e 75 mion ei mester wòrdu mandá afó pa paga un banko. Bou di hòf esei lo kambia. Bou di hòf nos lo tin e libertat pa disidí kon nos ta aloká e surplus ei. Dus naturalmente nos tin ku redusí nos debenan, pero nos por bisa tambe e aña aki nos ta paga dies mion di e surplus na na debe i 65 mion nos ta invertí den nos pais. Otro aña nos ta bisa, e aña aki nos ta nos ta nos ta paga 20 mion. E ta nabo libertat di maneho i disidí. E ta nabo e libertat pa abo disidí kon bo ta yega na bo debt to GDP di 50% na aña 2035. I e no ta obligá bo ku tur aña bo tin ku paga 1% flat na un banko. I as a matter of fact, LAFT ta pone bo paga mas ku 1%, pasobra, por ehèmpel, aktualmente ekonomia perform muchu mihó di loke ta ta proyektá. Ta nifiká ku nos tin mas entrada di belasting, pero e lei di LAFT, artíkulo 14, ta bisa bo loke nan ta yama meevallers, bo no mag di us'é pa, por ehèmpel, beleid, beleidsintensificering. Dus bo no por, por ehèmpel, bisa mi tin ke den poder di kompra. Ta bisa bo mitá di e èkstra ei ta bai pa paga debe i e otro mitá ta bai pa invershon. Dus e lei ta bisa, e lei ta limitá bo, por ehèmpel awor aki tin un deseo grandi pa nos sigui oumentá e poder di kompra, tin fondo, pero nos no mag di us'é. Pasobra e lei, e laf ta limitá nos. Dus si nos kier oumentá e reparatietoeslag pa e grandinan, mas di e 250, tin fondo, tin plaka, pero nos no mag. Pasobra ta bisa bo tin ku paga un banko. Bou di e hòf nos ta bai tin e espasio i e libertat pa disidí si aña aki inflashon internashonal ta ota asina haltu ku nos ta bisa nos tin ku hasi algu pa pa mehorá e poder di kompra inmediato, nos por. Pasobra nos tin mas espasio. Anto anto esei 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 mi ta kere ta un bentaha grandi i i e e hòf ta duna bo dus komo komo minister di finansa i komo maneho finansiero muchu muchu mas espasio pa bo maneha bo pais. Por ehèmpel e sindikatonan tabatin un preokupashon ku pasobra nan a wòrdu bisa ku no lo por duna indeksering etsetera, Hulanda ta bai disidí, kual apsolutamente no ta bèrdat. E LAFT awor aki den artíkulo 14 tin loke nan ta yama e personeelslastennorm. 10% di bo GDP máximo gobierno mag tin na gasto di, di, di personal. Which op zich ta un bon guideline pa nos no bai, bai, ban pone... Claro, mester un, plaf, mester un plafond, no? Bo, mester un plafond. Dus e ta un bon guideline. Pero e ta limita bo si. Si mañan bo ta bisa, bo sa nos mester mas polis, mas nurse, mas, um, mas personal financiero, um, nos mester surpasa e 10%, pues e pais mester di dje. Pero tin ku hustifiké. Nos no mag. No, nos no mag. E ta bisa bo 10%. E artíkulo 14 ta bisa bo esei. Awor ki bou di e hòf, ful e regla ei tambe ta, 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 ta desaparesé. Dus nos ta bai ta en kontrol. Nos por disidí ku nos ta bai 12% di, di GDP pa, pa gasto di personal si nos ta pensa ku e ta nesesario. Anto nos tin nos proseso legal konstitushonal pa protehá nos. Nos tin nos parlamento ku por bisa nos no kier pa bo bai 12% òf ta bisa nos ta aprobá pa bo bai 12%. Pero e ta nos ku ta disidí i no den kaso aki un lei ku nos no ta ta por a kambia. Ya. Sin embargo, awor ki nos ta bai na e otro banda, minister por a tuma nota di e oposishonnan argumentonan. E kondishonnan di e libertatnan aki ta loke ta bañam'é molostiá, e parti ideológiko bañam'é asina, i polítiko di e akuerdo aki, Rijkswet, ku lo por drenta na vigor. E parti di ku ta wòrdu bisá ku e exit bepaling, E e hecho ku na Hulanda Tweede Kamer tin ku bai evaluá na ki momento nos por sali òf yega na un final òf trese sierto kambionan. Tin den e akuerdo aki kosnan ku ta na bo pareser ku ta limitá outonomia di Aruba? Ora bo Kondishon, tin dos manera oposishon ta bisa? Tin, den tur honestidat bo tin ku kompará dos situashon. E komparashon e tempu promé ku LAFT, dus promé ku 2015 kaminda ku nos tabata tin nan bisa e outoridat kompleto ku un limitashon ku Hulanda semper por grijp in ora ku ta trata manera ta bisa di deugdelijkheid van bestuur, segun artíkulo 43 di statuut, lokual a yega di sosodé den pasado ku no a bekrachtig un di e begrotingennan di pais Aruba ku a hiba nos na e LAFT. Esei ta un inperking di bo outonomia. Ora bo lesa LAFT, ora bo laga kualkier eksperto konstitushonal analisá e LAFT, tin mas o menos, en todo kaso ocho momento ku Rijksministerraad por grijp in den nos maneho finansiero. Pa kuminsá bou di e konstelashon nobo ta bai ta tres momento so, dus ta menos. I pero si bo ta kompará e hòf simplemente ku e situashon promé ku LAFT, e ora naturalmente e ta un inperking di bo outonomia. Pasobra promé ku LAFT nos ta nos no ta tin ningun regla, ningun restrikshon. Solamente e eskalatie pa statuut ku ta den kasonan ekstremo. Pero pais Aruba akseptá e LAFT, e LAFT nos tin dies aña ta trahando bou di LAFT ku tur e restrikshonnan di LAFT i tur e outoridat di Rijksministerraad, dies aña kaba nan tin ocho momento ku nan por duna un aanwijzing sin un exit clause. Dus bo no tin un exit clause i si tin kasonan eksepshonal no tin un manera pa bo sali fo'i di e normanan, bo tin ku bai basá riba artíkulo 23 bai puntra si nan ta di akuerdo pa bo desviá di e reglanan sin ku tin un toetsingskader. I den e konstelashon nobo pa kuminsá e tin tres biaha so ku Rijksministerraad por grijp in, tin un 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 mekanismo pa ora ku tin un un situashon eksepshonal Kon bo ta yega na desviá di e normanan ku e intervenshon di Banko Sentral di Aruba poni den e den e e regimen nobo i bo tin bo exit clause definí ki ora bo ta sali fo'i di e Rijkswet. Anto e ta den nos man. Awor bo por tin bo por approach di dos manera, bo bisa ya e ta hopi kompliká pa bo kumpli ku tur e kondishonnan, pero bo wak e kondishonnan ta kosnan ku nos mester tin in place kaba. Ta kosnan ku nos mester tin, kosnan ku kualkier self-respecting authority tin in place. Anto e lei no ta asina ku nan por disidí si nos ta sali. E ta skibí di tal forma ku e ta kaduká, e ta imperativo. Si nos kumpli ku e kondishonnan, e ora bo ta sali fo'i di dje. Na ki momento Tweede Kamer tin ku evaluá sierto kambionan? No, e, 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 Ku nan tin e last say, e último palabra. No, no, e, e, esaki no ta bai, e, e, e lei ta papia di, um, e ta verval. Dus um, e no ta bai, esei no ta parti di Tweede Kamer. Dan koi e artíkulo. Ok, mientras tanto nos ta tuma un break oyentes, aki rato nos ta bek con mas pregunta y preguntanan di comunidad a cuminsa drenta tambe. Djis aki rato, stand by pa nos entrevista di dia pa awe con Minister Geoffrey Wever di Finanzas y Economia. Limpiesa ta un necesidad y prioridad. P'esey ta miho cu su maneho y servicio ta den man di expertonan. Sea pa cas, oficina, tienda, hotel, restaurant, café, parke, laboratorio y hopi mas, nos tin e team di trahadónan y plan con pa ehecuta e miho trabao di limpiesa pa bo. Nos productonan ta di calidad local y internacional, adecuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inclui conseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di construccion, limpiesa di cushina y baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin expertonan pa remove, pega y laba tapijt. Pa mas informacion por yama nos libremente na 588 20 77 of 588 43 70. Nos oficina ta localisa den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma contacto awe mes y conoce nan trabou y calidad. Cleaning Geeks Services. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca. ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Pan saludable, fresco y delicioso, ahí está sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway. Hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Abo ta un dunador di trabou? Nos tin algo pa bo. Guardian Group su pakete di beneficio secundario pa bo empleadonan, cu ta inclui seguro di bida, accidente personal y seguro medico suplementario. Den un mercado laboral competitivo, inversion den e bienestar di bo empleadonan ta un beneficio pa nan y pa bo tambe. Cera e pakete aki y ricibi bo 5 Star Employer Badge cerca nos. Subi riba myguardiangroup.com y traha bo cita cu nos awe mes. Guardian Group, e miho pa bo y pa nan. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Oyentes, continuando cu entrevista di dia awe cu minister Geoffrey Wever, nos ta bay pa e parti, no, prome cu nos bay cu preguntanan di comunidad y bestuurlijk akkoord. Tweede Kamer ta tin e laatste woord ariba Hoffa, ariba algun punto ki ora nos ke sali afó? Bon, bueno, awor aki nos ta den proceso di e no ta entrega oficialmente ainda, no? Dus e ta na internet consultatie, si bin cambionan, uiteindelijk e tin cu bay naturalmente Tweede Kamer. Esey ta pa aprobacion di e e Rijkswet. Pero una bes ke drenta na vigor, e rol di Tweede Kamer ta wordo, no tin un rol specifico mas otorga na Tweede Kamer den e den acuerdo aki. Ora cu Aruba kier sali fo'i di e Rijkswet, Aruba mester entrega un peticion, mester demostra cu nos a cumpli. Anto e ora e Conseho di Minister di Reino ta dicidi y e ta traha tambe di tal forma cu nos e no ta caduca, ban pone van rechtswege, sino cu nos tin cu hasi un aplikashon riba e exit clause pasobra na e momento ei tambe e por ehempel nos no lo por sigui fia plaka na na interes abou dus e ora e sierto benefisionan tambe ta verval. Dus Aruba tambe mester ta bisa oke nos kier sali i nos sa tambe kiko e konsekuensianan finansiero ta dus p'esei ta hasi ku e ta anos ta den control pa cu esaki. Ja. Oposicion ta bisa cu gobierno mester a sigui negocia cu Hulanda pa haya un miho deal cu menos condicion cu ta ban pone limita autonomia y otro aspectonan. E bestuurlijk akkoord, segun oposicion, ta un letter of intent pa a yega na of un brug pa yega na e Rijkswet y e no ta bindend. Kiko ta minister su contesta riba esaki? Well, quizás Ku mester a negocia mas tambe. Quizás e no ta huridicamente bindend den sentido ku bom si si gobierno di Aruba awe tambe nos por dicidi si parlamento bisa nos nos no kier esaki nos por informa Hulanda nos no ta continua. Dus den sentido ey nada no ta bindend. Pero naturalmente bo duna un commitment si como pais y Hulanda por ehempel basa riba e bestuurlijk akkoord tambe a reduci e interes na e sinku di seis punto nuebe pa 5.1%. Dus i e raf despues ta wòrdu ingetrokken. Dus tin konsekuensianan si e wòrdu verbonden na e bestuurlijk akkoord. Awor, e bestuurlijk akkoord ta duna sierto sierto kadersnan. ku ta pará hopi kla den e bestuurlijk akkoord kiko ta Aruba su posishon riba nan. Dus por ehèmpel Aruba a bisa ku ora ku bin e Rijkswet i e lei lokal tin sierto klausulanan no lo wòrdu kambiá sin aprobashon di Rijksministerraad. Esei ta pará den e bestuurlijk akkoord. No ta pará ei den ku nos no ta di akuerdo ku esei. Dus e tempu ei kaba bai di akuerdo ku sierto Klausulanan of leinan finansiero no mag di wòrdu kambiá sin aprobashon di Rijksministerraad. Awor esei naturalmente ta un limitashon, pero e tabata poni kaba den e bestuurlijk akkoord. Dus Por a negoshá? A negoshá, a redusí e e impakto di e klausula ei, pasobra awor aki ta solamente e landsverordening hoe no mag di wòrdu kambiá, pero den e bestuurlijk akkoord tabata pará tur regla finansiero. Anto esei mi ta kere tabata un un gef kaba ku nan bisa oké, djis e lei aki so. I i a a pone duidelijk den e bestuurlijk akkoord ku ta bai e eskalatiemodel, dus ku bo por, Hulanda por duna un instrukshon, pero manera mi a menshoná solamente den tres kaso kompará ku ocho kaso bou di laft. I i semper bo por bisa naturalmente bo mester a negoshá mas, bo mester a Mi ta kere ku esei ta, manera ta bisa na hulandes, koffie de kijken, bo no sa ki kiko tin bèrdat tras esei. Mi ta kere nos a nos Awor tin un gobierno nobo. Nos ekspertonan a negoshá basá riba un trayekto largu ku ku e gobierno anterior mes a inisiá. E mesun grupo a keda negoshá pa nos, ta e mesun, bo pone mesun team negoshador ku wòrdu instituí dor di gobierno saliente a sigui hiba e trabou. Dus nan a konsehá nos ku esaki ta e, men ta bisa, esaki ta te unda Hulanda ta dispuesto pa bai. I naturalmente nos tambe a a dialogá ku Hulanda i esaki tabata, men ta bisa, te unda ku ku Hulanda tabata willing pa yega na e momento aki. Ok. Nos ta bai na e preguntanan di puntra aki atrabes di nos 594 2400. I nos ta apresiá minister su kontestanan riba dje. Nos ta bai pa e promé pregunta ku no tin keber ku Hoffa. E ta bisa, Puntra minister Wever, Aldrich bon dia, puntra minister Wever tur indikashon ta mustra ku dòler merikano dentro di dies aña ta crash. Kiko Aruba ta hasiendo al respekto? Aruba tin, semper nos tin un strategia, mi pone, di mitigá riesgonan internashonal. Aruba tin, pa kuminsá nos, naturalmente nos florin ta gepek na e dòler dor ku ainda nos, ya, nos, nos produkto di eksportashon ta e tourism credits ku ta mas tantu dirigí riba e merkado amerikano. Na mes momento Aruba su, por ehèmpel, su posishon finansiero Nos reserva di divisas ta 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 wòrdu belegd internashonalmente. Nos tin un reserva di oro tambe ku ta ku ta bon pone pafó di lokual ku ta e dòler. Dus nos. Ah, nos tin oro ainda? Aruba tin un. Ma kere nos no tin mas. No, no, sigur, sigur. Aruba tin un Banko Sentral tin tin un reserva. Dus asina ei i i manera ku ta konosí nos reserva di divisa ta hopi mas di lokual ku eigentlik e mester ta. Segun mi nos ta bai pa shete pa ocho biaha e e e importcijfersnan i mester ta na tres luna, dus nos ta nos den sentido ei tin tin un espasio i i nos Banko Sentral i Gobièrnu di Aruba kontinuamente ta monitor kiko ta e e impaktonan, kiko nos tin ku prepará nos p'e i e ta tumando lugá as we speak. Ok. Otro pregunta. Prijs di comestibles ta subi y Banco Central, entre otro, su rapport ta publica cu 88% di comunidad ta bisa cu nan ta sinti nan poder di compra afecta. Minister su opinion? No, mi ta kere ku e e tópiko aki ta un tópiko ku naturalmente ta biba tur kaminda i nos ta wak, nos ta por ehèmpel CBS ta monitor tur luna e preisnan, inflashon i tin diferente produkto ku ta subi, tin produktonan ku no ta subi, pero e final di dia e importansia ta kon e poder di kompra di e siudadano ta desaroyá. I por ehèmpel e motibu ei Kabinete Avp Futuro a perkurá pa por ehèmpel yuda e esnan ku ta penshoná ku e 250 florin adishonal tur luna pa mehorá nan poder di kompra. Awor si bo produktonan a subi mi ta komprendé pero di otro banda bo haya mas plaka den bo man pa bo kumpra e produktonan ei. Esei ta e e teoria di poder di kompra. Bo por hasi dos kos komo gobièrnu, bo por purba di baha e preisnan dor di por ehèmpel redusí invoerrechten òf BBO. Esei ta un instrumento ku bo tin, pero bo no tin e garantia ku e komersiante ta pasa e tur één op één. Esey ta cosnan cu nos a wak historicamente ora di a reduci invoerrechten of halveren BBO, nos no a wak un reduccion drastico di prijs, pero e ta costa bo si como gobierno pasobra bo tin e derving, bo no ta haya entradanan. Y pero ora bo bisa di otro banda e proceso ey mi no ta domina completo pasobra bo tin un mercado liber y nan tin movecionnan cu ta mercado ta determina, Pero mi por si koe e mesun fondonan ei hink'é den man di e siudadano. I esei ta e eskogensia, e promé eskogensia di Kabinet Avi Futuro i pa motibu ei nos a hasié na dos okashon, nos a perkurá pa oumentá e reparatietoeslag ku 250 florin i tambe nos a perkurá pa redusí aksèinsanan. Esei ta un instrumento direkto ku nos tawata tin den e espasio finansiero ku pais Aruba tawata tin na e momento ei. Awor aki pa 2026 Nos ta nos ta preparando nos plan di mehorashon di poder di kompra i ya aloká den presupuesto 2026 50 miyon florin adishonal ku posiblemente asta lo bai subi un poko pasobra e resultadonan di ekonomia ta mihó di lokual ku nos a proyektá. ATIA ta papiando di BTW, bi minister den a gobièrnu anterior a bisa BTW ta subi inflashon. Awor aki ATIA a kaba di sorprende nan kabi parachute ki kai riba un tópiko ku nos no ta papiando di dje, pero interesante we meinta e herk direktor a bisa ku ta ora pa papia di BTW awo. E ta nunka mi a bisa ku nos no lo bai papia di BTW, al kontrario mi a bisa ku e momento ku kier a introdusí BTW un dia despues di covid no tabata e momento, Kaminda ku nos a kabi sali di covid, ekonomia krimp ku un een derde di ful bo ekonomia, no ta inflashon mundial ta skyrocket, no tabata e momento pa pa introdusí un BTW. I Bo ta kere ta bai bien momento awor? Mi ta kere ku nos ta mi ta kere ku nos ta riba un bon bon momento i mi a bisa semper ku ora bo introdusí un BTW i mi a kompartí esaki ku e gremionan tambe e mester tuma lugá basá riba un diálogo amplio kaminda ku tur hende ta di akuerdo ku e resultado. I esei ta un trayekto ku nos ta bai inisiá den 2026 pa hiba e diálogo ei, pa nos papia riba tarifa, pa nos papia riba e konstelashon, riba impakto. Tuma e tempu pa prepará p'e. Mi tabata na òktober na IMF. IMF tambe wòrdu informá di esaki i kaba a kuminsá ku sierto kalkulashonnan pa wak ki ki di kiko nos ta papiando. Okay. Hopi biaha den e diskushon di BTW tambe tin diskrepansia. Tin tin organisashonnan ta menshoná sierto sifranan, porsentahenan ku no ta kuadra ku lokual ku ku por ehèmpel un BBO ta breng op. Dus bo tin ku trese un transparensia i un edukashon den ful e proseso di papia riba riba BTW. Pero e ta bai sosodé den 2026. Este, No. este, sorry, e, e diálogo ku ful e sektor i, i si bin e consensus pa por yega na un implementashon um, ban pone zorgvuldig. Ok. Nos ta bai pa e siguiente pregunta. Bon dia Aldrich. Esaki ta varios pregunta y nos ta spera cu Minister Wever por contesta. Nunca Hulanda lo bai laga bo bai riba 10% GDP pa gasto di personal pasobra esey ta un benchmark pa paisnan manera Aruba. Dus no por ta naïef di kere cu bo ta liber pa bai te djes 2%. Bo mi ke para den e pregunta y bisa esey so ta basta. No, mi no ta Compartí. Mi no ta compartí e opinion ei. E constelacion actual no ta duna espacio pa, pa por ehempel, bin un, pa Hulanda grijp in den esun nobo, no? Si bo dicidí di haci esei. Mi ke make it clear tambe cu mi no ta na fabor di esei of ta kere cu nos tin cu bai haci esei, pero e ta simplemente pa, pa indica cu e constelacion nobo ta duna bo espacio ei. Pero e no, den e leinan no tin niun kaminda e bo pone e restrikshon pa bo hasi esei. Awor ki si bo tin e restrikshon ei. Um, lokual ku por pasa Aldrich ta ku CAF ta duna bo un advis, ta bisa bo esaki no ta un maneho prudente, be aware. Meskos ku ora nos a oumentá reparatietoeslag, tambe CAF ta bisa nos watch out ku bo ta oumentando bo bo gastunan struktural di bo pais. Tene kuenta ku bo ta oumentando bo gastunan struktural. Ta algu komo gobièrnu bo mester ta hopi konsiente di dje ku ora bo ta duna bèk na komunidat si e ta kousa un si e ta bira un gastu struktural bo ta bo ta kuminsá limitá bo espasio pa goberná tambe den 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 añanan despues. Pasobra una bes ku e ta duna bo no por kit'é bèk. Ya, korekto. Otro pregunta, den laft ainda Aruba tin ultimo palabra, den Rijkswet ta Hulanda ta keda ku ultimo palabra. Mi no ta, mi no ta comparti e opinion ei tampoco, pasobra e, ja, no ta berdad. Um, Laft, Laft tin su, um, su ocho momentonan di escalatie. I esei ta nifiká ku na final di dia ta Rijksministerraad por por duna instrukshon, nan por hasta yega asina leu ku nan ta stel vast kon bo tin ku kambia bo begroting si bo no ta hasiel konforme di e konsehonan ku bo ta haya. Esei ta esei ta esei ta den laft i e mesun mekanismo ei tambe lo konta bou di bou di Hoffa pero pa solamente tres kategoria. En bes ku bou di bou di laf bo tin diferente momento, diferente motibo pa cual Rijksministerraad por duna un gobierno di Aruba un instruccion pa voer door cierto cambionan. Ok. Feliz mainta na Minister Wever. Aldrich, bon programa. Con Minister por bisa cu un ley di Reino, Hoffa, ta menos inbreuk riba nos autonomia cu un LAFT cu ta un ley local? Por splika ku e laft na e momento aki ta limita bo den sierto den sierto desishonnan. Bou di e konstelashon nobo e limitashonnan ei a wòrdu fleksibilisá. Awor, manera mi a misa tambe, si bo ta kompará e Rijkswet ku bo periodo promé ku 2005, promé ku laft, e ta siguramente un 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 intervenshon den bo outonomia pasobra bo tin un eskalatiemodel, bo tin ku yega bo Rijksministerraad tin algu di bisa bo. Pero despues di 2015 den bo laft bo tin bo restrikshonnan, anto den e hòf bo restrikshonnan ta bai ta muchu ménos. Esei ta djis un realidat, e no ta un opinion, e ta e ta bo kompará ku lokual ku laft tin awor aki i lokual ku ta bai tin bou di e konstelashon nobo, Bo ta bai ta hopi mas fleksibel i tin ménos espasio pa Hulanda intervení. Ja. E pregunta ta sigui bisa, tambe kontrario na loke minister ta trese dilanti, e lei ta bisa ku Konseho di Minister di Reino kan por disidí riba e exitbepaling, dus nan no tin e último palabra. Sí, e kos ta ku ami kohe artíkulo. A preguntanan hopi spesífiko di nos oyentenan. Oh, mi mira kuantu pregunta, mi ta spera mi por kaba. Tempo ta bayendo aki. No, e, e, e petishon, dus e petishon ta naturalmente mester tin un evaluashon Ja. di si bo a kumpli i e ora ei e ta imperativo. Un otro, esaki no ta un pregunta, esaki ta un compliment, mi ta kere. Señor Cruz, bon dia. Bon entrevista, hopi informacion practico y simpel pa comprende di parti Minister Wever. Por fabor puntra Minister kico ta e plannan pa piscamento profesional. Na bai riba otro tema aki. Por manda mi e contesta y skirbi despues, Minister, no ta problema pa nos. No, e ta, meneer mi ta bisa, um, dus Aruba por um, entrega e, e peticion y si cumpli e ora e, e ley ta, e, e Rijkswet ta verval. Dus, um, y meneer me menciona, dus Aruba ta puntra e Raad van Ministers van het Koninkrijk, dus Aruba kan, y na Raad ta kan, pero Aruba por puntra. Dus Aruba por puntra, dus si nos ta bisa, nos ker sali for dje, Pero y nos ta cumpli, nos tin cu haci e peticion. Ja, pero nos no por. Dus loke oyente ta bisa Conseho di Minister di Reino kan por dicidi riba exit bepaling. No, e no ta, e, bon, Dus e nan no tin e ultimo palabra. No, ja, e, e, e ta traha di tal forma cu e no ta arbitrair. Dus bo tin cu demostra cu bo a cumpli cu, cu, cu cierto puntonan y ora e Rijkswet, nan ta dicidi cu e Rijkswet ta verval. Ok, ok. Nos ta bai na algun di e ultimo preguntanan, nan ta hopi. Eh, ban wak. Ku NL ku ultimo palabra bo no ta haya ok pa kambia bo presupuesto ku e gasto mas halto. Si bo ta keda den bo normanan, e lei ta bisa hopi kla, e Rijkswet tambe, si bo ta kumpli ku dos norma, ku ta e primer saldo i si bo ta kumpli ku bo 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 debt to GDP, bo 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 pa binti 35, dus bo plan, loke nan yama konvergensie, ku bo ta yega pa binti 35 na debt to GDP di 50%, e resto ta bo outoridat. E resto ta outoridat di gobièrnu di Aruba. Dus gobièrnu di Aruba ta disidí kon e ta vul in su presupuesto. Dus si nos por ehèmpel kier oumentá belasting òf redusí belasting, eseinan ta desishonnan di gobièrnu di Aruba i di parlamento di Aruba. Hulanda no por bisa bo nada, nan por dabo un konseho, bisa bo esaki no ta un, esaki no ta ideali, esaki no ta ideal, esaki hasi algu diferente, pero nan no tin niun kaminda pa grijp in. Abo ta disidí siempre i kuando bo ta kumpli ku e dos normanan ku ta hopi mas fleksibel di e normanan ku nos tin awor aki na. I manera mi a menshoná, e 1% ku nos tin awor, e 74, 75 mion, mester bai pa paga debe. Den futuro, kualkier surplus, nos ta disidí kon nos ta aloká esaki. Ya. Bahando debe ta baha. Oyente aki ke bisa bahando debe ta baha di biaha e gasto di interes. Kada dies miyon ku baha di debe ta baha seishen mil na interes. Basta plaka. Esei ta e kaso? Klaro, si bo ta si bo ta bo ta bo ta los af, bo ta baha bo debe, bo no ta paga interes riba esei, klaro. Pero e kos ta tambe nos tin ku pensa tambe e pueblo ta biba awe. Dus bo por bisa pueblo nos a paga 75 miyon florin na na debe, ta reduci bo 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 gastonan di interes, pero awe tambe tin necesidad. Pa e motibo ei bo mester tin e flexibilidad ku bo mes por hasi bo mix. Ki aña aki bo ta los af tanto, bo ta duna tanto bek. E otro aña bo ta bo ta depende kiko ta e necesidad na e momento ei. Mi ta kere esei ta un elemento importante pa Gobierno di Aruba ta mas en control kiko nos ta hasi ku e surplus, na ki momento nos ta hasi un aflossing y cuanto nos ta los af y kiko ta e necesidad na e momento ey den nos pais. Ja. Polo, esaki ta e ultimo pregunta, ultimo pregunta pa nos termina. Bon dia Aldrich, Minister Wever papiando di futuro di Aruba, nos ta papiando tambe di generacion mas hoben. Corsou tin areglo pa nan hendenan bin bek. Minister por regel cu tur studiante cu debe di duo ta haya kwijtschelding? Segun mi nos no por na e momento aki ainda nos no por regla ku ku duo ta duna esei, pero ku gobierno di Aruba ta trahando riba un pakete si pa stimula nos hobennan pa bin bek si ta e kaso pa por drenta na vigor binti binti seis. Dus un stimulus package pa por motiva nos profesionalnan, nos hobennan pa regresa Aruba. Sigur sigur. Ok, nos a mas o menos cumpli cu tur e preguntanan awe. Tabata hopi. Eh, minister, danki pa ta comparti cu nos awe pa, pa nos por a bai bin cu tur e preguntanan y eh, pa tur e contestanan. Algo mas prome cu nos conclui? No, mi ta agradecido pa e tempo, algo pa e invitacion, pa tur e preguntanan di e radio oyentenan. Mi ta kere ta nos a top, nos a touch un par di topico um, importante awe. Um, mi ta kere unico peticion cu mi tin na comunidad pa Purba di volg e diskushon e e e kontenido i hasi e preguntanan riba e kontenido. Tin hopi kontesto ku nos por duna ku ta trese mas klaridat espesialmente den e diskushon di hòf ku ta un desishon importante ku nos tin ku bai tuma. I tambe un un petishon general ta pa pa monitor tambe lokual ku ta sosediendo. Dus gobièrnu ta trahando aktivamente riba kumpli ku tur e normanan. Na e momento aki nos ta preparando e di dos supletorio di binti binti i sinku ta bai bin parlamento, nos a entrega nos presupuesto binti binti i seis na tempu ku ta bai wòrdu tratá promé ku aña terminá. E lei di invershon, dus lei di un investeringsfonds a bai Raad van Advies, gobièrnu ta bai bin ku un investeringsfonds ku ya nos a aloká sinkuenta mion florin pa pa invershon. Dus tin algun trabounan importante ta tumando lugá dor di kabinete avp Futuro ku den e simannan nos dilanti lo bai parlamento tambe i lo tin ya mas informashon available. Pero mi ta kere ta topiconan ya tin ora cosnan financiero no ta asina aantrekkelijk pa tur hende scucha pero ta cosnan cu na final di dia ta topa ta toca cada un di nos. Por mehora Hoffa ainda? Mi ta kere cu depende tambe di kiko Hoffa plus. De, Hoffa 2.0. Wel, nos, nos, nos ta drenta den diálogo ku gobierno nobo i um, wak, semper nos lo busca e, e mihó pa Aruba i awor aki ku tin un gobierno nobo den formacion, nos ta wardando pa informateur wordo apuntá i wak ki ora gobierno di Aruba por kuminsá hiba un, um, un informatief gesprek ku, ku gobierno di Hulanda. Semper ke meta pa mehorá e relashon i buska e mayor benefisio pa Aruba. Ja, oké. Minister bai sirko kaba ku e muchanan? Ma bai sirko ku mi yunan. Ah, si? Si, si, si. Ku mi dos yunan nan a gusta. E tabata un Tremendo. tremendo experience. Echt hopi professional, hopi bon. Nos a pasa un momento hopi agradabel. Ah, bon. Ta mi kier a inspira minister ku bo yunan pa bai sirko. No, nos a bai kaba. Tabata echt hopi great. Nos muchanan a pasa bon. Mi meta a echt enjoy it. Dus ta leuk. Oké. Nos ta recomenda tur famia no tin hopi dia mas ke sirko ta na Aruba pa pasa enjoy disfruta den e dianan aki ku nos tin un atrakshon espesialmente pa famia pa e muchanan aki na Aruba. E ta un show espektakular, hopi professional, hopi bunita, anto ora bo sinti na e dos ora bo ta kompletamente relaha, bo ta solamente bezig ku e show, e ta impressive. Dus mi ta rekomenda tur hende pa bishita e sirko. No tin hopi dje circo organiconan aki mas, ah. No. Ta haya tin otro konan ku yen fantasia i otro konan esaki ta un circo ku bo por bisa tradicional ku sí. ku ta algun a keda na mundo ainda ku nos por disfruta di nan. Pabien na Circo Suarez i um, henter e grupo famia Cruz ku ta treciendo na Aruba. Sigur, sigur, Tremendo. Bon pa nos economia pa de bes en cuando recrea tambe. Sigur, sigur. Danki minister Geoffrey Masha Wever. Danki Aldrich, danki. Den nos entrevista di dia pa awe.